Hadis daripada Abu Dzar Al-Ghifari radhiyallahu anhu, Nabi sallallahu alaihi wasallam bercerita tentang firman Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis ini tuan-tuan sebagai makluman adalah hadis yang diriwayatkan oleh ahli Syam sejak awal pertama kali, yaitu daripada Abu Dzar. Abu Dzar tinggal di Syam. Dia sampaikan kepada murid beliau di Syam, terus bersambung hingga ahli Syam hingga hari ini. Nah, termasuk saya juga tinggal di Syam selama 5 tahun. Bolehlah kita sebut sebagai bersambung dengan ahli Syam hingga hari ini, tuan-tuan. Bersambung dengan musalsal bisyamiyin istilahnya. Ini adalah hadis paling besar yang dimiliki oleh ahli Syam. Nah, dalam hadis ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wahai hambaku, sesungguhnya aku haramkan kezaliman ke atas diriku dan aku jadikan sifat ini haram di antara kamu, maka janganlah kamu saling menzalimi." Kata Allah Subhanahu wa taala, aku ni maha hebat, aku maha kuasa, tak ada siapa yang boleh menentang ucapan Allah Subhanahu wa taala. Kalau aku nak zalim, tak ada siapa yang boleh melawan, betul tak? Akan tetapi walaupun aku maha kuasa, aku tak zalim. Justru engkau yang tak punya kuasa apa-apa, janganlah zalim. Engkau yang punya kuasa sementara saja, janganlah zalim. Engkau yang hanya berkuasa untuk beberapa orang saja, Allah untuk seluruh alam semesta berkuasa, tak zalim. Kita cuma menjadi kuasa untuk berapa puluh orang saja, zalim pula. Ini namanya tak tahu diri, tuan-tuan. Tak tahu diri. Ini menunjukkan bahawa kita tak tahu siapa kita. Justru Allah Subhanahu wa taala mengatakan, aku jadikan sifat ini haram di antara kamu. Apa makna zalim? Zalim adalah menempatkan sesuatu bukan pada tempatnya. Kita pakai kasut di kepala, itu zalim, tuan-tuan. Ya kan? Sebab tidak menempatkan sesuatu pada tempatnya. Kita ambil hak orang lain, zalim. Kenapa? Sebab tempat dia di tempat dia, bukan di tempat kita. Kalau kita ambil barang itu ke tempat kita, makna dia zalim. Tidak menempatkan sesuatu pada tempatnya. Kita ambil hak orang lain adalah zalim. Perkara yang sangat dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Wahai hambaku, kamu semua tersesat kecuali yang aku berikan hidayah. Justru mintalah hidayah daripadaku, aku akan memberimu hidayah. Kata Allah, siapa yang minta hidayah daripada selain Allah, dia akan sesat. Tak ada ketenangan melainkan ketenangan daripada Allah. Tak ada petunjuk melainkan petunjuk daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tak ada kebahagiaan melainkan kebahagiaan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nak cari petunjuk daripada selain Allah, zalim. Tidak pada tempatnya, you tak akan jumpa. Ya kan? Itu sebabnya semalam kita bincang, ada orang mencari kebahagiaan dengan cara apa? Dengan cara mengumpul harta. Dia ingat kebahagiaan adalah harta. Akhirnya harta terkumpul, tetap tak ada kebahagiaan di hati. Salah jalan. Betul, tuan-tuan? Nak dapat petunjuk, cari dari tempatnya, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Wahai hambaku, kamu semua lapar melainkan yang aku beri makan. Justru mintalah makanan daripadaku, aku akan memberimu makanan. Macam tadi, kita makan, Allah yang bagi. Suami hanya sebagai perantara saja, bos hanya sebagai perantara saja, syarikat perantara saja. Yang kita minta mesti daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau bankrupt satu syarikat tu, insya Allah rizki kita Allah bagi. Makan tetap daripada Allah, sebab Allah masih ada. Ya kan? Ada satu orang kawan saya, tuan-tuan, bekerja sebagai counselor. Dia counsel orang lain. Dia, setiap orang yang diberhentikan daripada kerja akan merujuk pada dia dalam satu syarikat nih. Dia cakap ramai orang yang diberhentikan kerja pada tahun tahun lepas. Kan ramai orang dibuang kerja kan? Nah, ramai orang yang dibuang kerja dapat pampasan ratusan ribu. Tetap dia katakan, saya putus asa lah, saya rasa nak bunuh diri lah. Tak tahu saya nak makan apa lepas ini, saya tak tahu nak kerja apa. Padahal dapat pampasan ratusan ribu, tuan-tuan. Ini orang yang tak tahu bahawa yang kasih makan Tuhan. Dia ingat yang kasih makan syarikat. Syarikat buang kerja dia, matilah aku. Ya kan? Ini sebabnya Allah katakan pada hari ini, kamu semua lapar melainkan yang aku beri makan. Justru mintalah makanan daripadaku, aku akan memberimu makanan. Wahai hambaku, kamu semua telanjang melainkan yang aku berikan pakaian. Justru mintalah pakaian daripadaku, aku akan memberimu pakaian. Allah juga yang bagi pakaian pada kita, tuan-tuan. Mintalah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wahai hambaku, kamu semua melakukan kesalahan di waktu malam dan siang.
sedangkan aku pengampun semua dosa, justru mintalah keampunan daripadaku, aku akan mengampunimu. Meminta ampun kepada selain Allah zalim. Sebab yang boleh ampunkan dosa Allah Subhanahu wa taala. Dalam agama kita macam tu kan, tuan-tuan. Tak ada orang yang perantara kita untuk mengampunkan dosa kita. Nak minta ampun, sujud kepada Allah Subhanahu wa taala, istighfar. Minta ampun betul-betul, Allah terus ampunkan tanpa bayar apa-apa, tanpa kena pergi ke tempat mana-mana, tanpa perlu jumpa dengan sesiapa, Allah saja. Wahai hambaku, sesungguhnya kamu tidak memiliki kemampuan untuk menyakitiku dan tidak memiliki kemampuan untuk memberikan keuntungan kepadaku. Allah nak katakan sekarang, tuan-tuan, aku maha kaya, aku tak perlu apapun. Engkau tidak mampu, engkau tidak memiliki kemampuan untuk menyakitiku. Jangan ingat, kalau engkau semua pakat-pakat tak solat, misalkan, jom kita semua pakat-pakat tak solat, kita demo kepada Tuhan, kita buat demonstrasi, kita buat demo sama Tuhan, pakat-pakat satu dunia jangan ada yang solat, kita paksa Allah untuk mengundurkan diri jadi Tuhan. Boleh kata teman-teman? Kata Allah, aku tak macam tu. Presiden bolehlah buat macam tu, tapi aku tak macam tu. Engkau buat apapun tak boleh menyakiti aku. Tak boleh ada sesuatu yang menyakiti Allah Subhanahu wa taala. Maknanya tak ada sesuatu yang merugikan Allah Subhanahu wa taala kalau kita buat. Macam Israel takut kita buat apa, tuan-tuan? Boykot kan? Jom kita pakat-pakat boykot produk Israel semua. Satu hari saja dia boleh rugi banyak, misalkan. Untuk buat pressure kepada Israel, misalkanlah, tuan-tuan. Adakah kita boleh buat perkara tersebut kepada Tuhan? Tak boleh. You pakat macam apapun, tetap aku Tuhan. Tak boleh kita menyakiti Allah Subhanahu wa taala. Dan kata Allah Subhanahu wa taala, tidak, dan engkau tidak memiliki kemampuan untuk memberikan keuntungan untukku. Kita pakat-pakat semua, jom kita sepakat semua satu dunia beribadah. Allah dapat berapa bilion lah kira-kira satu hari? Allah dapat berapa bilion satu hari kalau kita ibadah? Kata Allah, aku tak untung sikit pun. Apa maknanya, tuan-tuan? Pertama, Allah maha kaya, Allah tak perlukan sesuatu. Ibadah kita untuk kita sendiri, maksiat kita untuk diri kita sendiri. Allah tak dapat untung kalau kita ibadah, Allah tak dapat rugi kalau kita bermaksiat. Justru kita sendiri yang rugi karena maksiat, kita sendiri yang untung karena ibadah. Ini dijelaskan oleh paragraf berikutnya. Kata Allah Subhanahu wa taala, wahai hambaku, seandainya kamu semua yang terdahulu maupun yang terkemudian, manusia maupun jin, memiliki hati manusia yang paling bertakwa sekalipun, perkara itu tidak akan menambah kerajaanku sedikit pun. Kata Allah Subhanahu wa taala dalam bahasa kita, tuan-tuan, andai seluruh manusia yang sekarang ni 7 bilion semua menjadi orang yang paling soleh macam baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kata Allah, aku tak untung pun. Aku tak untung. Tak ada tambah income untuk Allah Subhanahu wa taala, tak ada kerajaan Allah makin luas, tak. Kita menjadi orang paling soleh, Allah tak untung sekalipun. Andai seluruh manusia buat macam tu. Sebaliknya, wahai hambaku, seandainya kamu semua yang terdahulu maupun yang terkemudian, manusia maupun jin, memiliki hati manusia yang paling jahat sekalipun, perkara itu tidak mengurangkan kerajaanku sedikit pun. Kata Allah sebaliknya, andai 7 bilion manusia hari ini semua macam Abu Jahal, aku tak rugi. Aku tak rugi. Kata Allah, aku maha kaya, aku tak perlukan apa-apa daripada manusia ni. Tambah lagi sifat kaya Allah Subhanahu wa taala, wahai hambaku, sekiranya orang-orang terdahulu dan yang terkemudian daripada kamu, daripada jenis manusia maupun jin, berdiri di satu tempat untuk meminta kepadaku, lalu aku berikan masing-masing daripada mereka permintaannya, maka yang demikian itu tidak akan mengurangkan kekayaanku, melainkan seperti jarum yang dicelupkan ke dalam lautan. Andai seluruh makhluk berdiri di satu tempat, setiap satu orang minta, ya Allah, minta permintaan yang paling mahal, satu orang membayangkan apa yang dia minta paling mahal, Allah bagi satu-satu. Kata Allah, aku tak jatuh bankrupt. Aku tak jatuh bankrupt. Apa maknanya, tuan-tuan? Allah maha kaya. Ini menunjukkan kalau kita minta sesuatu Allah tak bagi, bukan karena Allah tak punya, bukan karena Allah kedekut,
tapi Allah pilihkan yang lebih baik untuk kita. Tadi kita bincang tuan-tuan, andai kita minta seluruh dunia, minta semua, Allah bagi semua, Allah tak jatuh bankrupt, tapi Allah bagi mengikut kadar untuk kebaikan manusia itu sendiri. Allah pilihkan yang terbaik untuk mereka. Allah bagi karena pemberian baik untuk dia, Allah tak bagi sebab Allah tak bagi lebih baik untuk dia. Kita kena punya keyakinan seperti itu. Wahai hambaku, semua ini ialah amal perbuatanmu sendiri. Aku menghitungnya lalu membalasnya untukmu. Sesiapa yang mendapati kebaikan, hendaklah ia memuji Allah. Kata Allah, sekarang ni amal untuk awak sendiri, aku cuma kira saja, lalu aku kemudian bagi balasan, ganjaran atas perbuatan tersebut. Siapa yang mendapati kebaikan, hendaklah ia memuji Allah. Kalau kebetulan lepas dikira dia masuk syurga, cakap Alhamdulillah. Dan sesiapa yang mendapati selain daripada itu, janganlah mencela sesiapa melainkan diri sendiri. Kalau dikira nanti you masuk ke dalam neraka, jangan salahkan sesiapa, salahkan diri sendiri. Aku dah bagi kesempatan, peluang, tapi you tak ambil. Betul kan? Kata para ulama tuan-tuan, nanti apabila Allah menghisab, masukkan orang ke dalam syurga, ke dalam neraka, setiap orang yang masuk neraka tuan-tuan, dalam hati dia berkata, saya layak memang masuk neraka, saya deserve masuk neraka memang. Tak ada satu pun mengatakan, ya Allah, tak patut saya masuk neraka ni sebenarnya, tempat saya sebenarnya di surga, tak patut. Tak ada. Semua ahli neraka tahu bahawa dia layak memang untuk mendapatkan neraka ni. Kenapa? Hisab sudah sangat teliti, ya kan? Allah kira satu-satu, timbang setiap amalan. Apalagi you cakap lah, memang tempat you di neraka dah. Tak ada orang yang mengatakan saya tak layak masuk neraka ketika dia sudah masuk dalam neraka. Adapun orang yang masuk surga, semua sepakat mengatakan sebenarnya saya pun tak layak masuk surga, tapi masuk surga karena rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ini dia tuan-tuan, justru apabila orang dimasukkan ke neraka, nanti ini menunjukkan bahwa jangan salahkan sesiapa kalau kita tertimpa perkara yang menyusahkan di akhirat nanti. Allah bagi kesempatan semua sama. Tak ada manusia yang punya masa lebih kurang daripada manusia yang lain. Semua sama. Masa dia 1 jam, 1 hari, 24 jam, 7 hari seminggu, 365 hari, semua sama. Justru peluang sama. Tak ada alasan kita katakan saya tak masuk surga sebab masa saya kurang lah. Dia sedap masuk surga, kenapa? Masa dia lebih. Tak ada tuan-tuan. Semua sama. Kita dibagi peluang yang sama. Justru jangan salahkan sesiapa kalau kita tak mendapatkan surga di akhirat.